¿Sabes por qué dos leones decidieron cazar a un gigante del Okavango aquella noche? Allí donde el delta serpentea sobre un desierto sediento, no hubo coro de ranas ni brisa, solo polvo y un silencio en espera de veredicto. Dos sombras rompieron los juncos. La primera, altísima, hombros de toro, melena oscura. La segunda, más ágil, mirada de cuchillo. Morok y Lekan, hermanos. Dos destinos atados por hambre, territorio y el clan Chakanga. La sequía no ruge, desgasta. Los charcos se encogen, las rutas se apagan y los cachorros aprenden a callar. Las leonas vuelven con menos carne, los hipopótamos custodian barro como oro. A Morok lo llamaban el más alto de su tiempo, un hombre 27 a la cruz y cerca de 250 kilos bajo sedación, medido por conservacionistas. Lekan, su sombra fiel, rondaba 1,20 y 220 kilos. Cifras que prometían sostener un reino al borde. A unos 159 kilómetros, el Sabuti Marsh guarda el eco de Sekekama, otro monarca que hizo temblar la hierba. La sabana repite pruebas con nombres distintos. Esta exigía dar un paso contra reglas no escritas. Los búfalos se volvieron fantasmas, las cebras, líneas que se disuelven en la bruma. Quedaban huellas hondas, frescas, perfumadas a corteza húmeda. Elefantes, montañas con colmillos, dueños del silencio nocturno y de los últimos bebederos. Morok miró a Lekan. No hubo rugidos. Una inclinación de cabeza bastó. No era bravura ciega, era aritmética. Si el clan quería despertar mañana, debían romper la ley no escrita y asumir el riesgo supremo. Así comenzó la noche en que los leones eligieron a los gigantes. Desde el primer avance, cada huella fue más profunda que la anterior, como si la tierra quisiera recordar quién cambió su destino. Si esta historia te atrapa, deja tu like, suscríbete y activa la campana. Antes de seguir con el video, comenta aquí abajo desde qué ciudad o país nos ves. Tu comentario nos ayuda a llegar más lejos y seguir contando leyendas reales de la sabana. Lo que viene no es común. El amanecer siguiente olió a hierro y polvo. Las leonas del clan Chakanga miraban en silencio mientras Morok y Lekan olfateaban la hierba aplastada, rastro fresco de los viejos machos que aún rondaban el corazón del territorio. Un reino no se hereda, se toma. El choque ocurrió entre acacias dispersas. Los antiguos reyes intentaron dividir a los hermanos, pero Morok cerró el paso como una muralla y Lekan atacó de flanco, cortando la huida. No fue una batalla limpia, fue breve, áspera, hecha de zarpas que encontraban carne y de rugidos que partían la mañana. Cuando los rivales huyeron hacia los márgenes, los Chakanga exhalaron. La sabana no entrega coronas, solo oportunidades. Morok marcó con orina los troncos viejos. Lekan frotó su melena en las rocas. Los olores del pasado quedaron debajo de una capa nueva, como si el terreno aceptara otro nombre. La patrulla inaugural fue una procesión sin ceremonia. Los hermanos recorrieron pozas, termiteros y pasos de elefantes, memorizando la geografía íntima del poder, donde el viento golpea de frente, donde las hienas cruzan de noche, donde emboscar y donde no gastar fuerza. Un mapa que no cabe en dibujos, solo en cicatrices. Entre ellos, las reglas eran simples. Lekan ve primero, Morok decide. Si el aire huele a riesgo, 2 gruñidos cortos. Si huele a oportunidad, un roce de hombro. La coalición funciona como un cuerpo doble. Uno observa, el otro ejecuta. No hay discurso, hay ritmo. Con el territorio asegurado, llegó el alimento y volvió la voz a los cachorros. Las leonas enseñaron a morder, a esperar, a fallar sin perder el hambre. Morok no desperdiciaba victorias, dejaba sobras que sabían a promesa. La abundancia es un lazo, el estómago lleno, una lealtad. El reino, sin embargo, exige vigilancia. Por la tarde, los hermanos dormían en alto para leer el viento. Al caer la noche, partían como sombras hacia los límites.
El rugido no es solo anuncio, es un contrato con los que escuchan y con los que se atreven a no escuchar. Las primeras crías de la nueva era trajeron un peso distinto. Morok se quedaba de pie más tiempo, como si el sueño fuera una imprudencia. Lekan rondaba los corrales de sonido de las hienas, ahuyentándolas antes de que se acercaran. La corona es invisible, pero deja marcas en los hombros. Con la corona asentada, la sequía apretó todavía más. Las rutas de caza comenzaron a quebrarse como barro seco. Al sur, los gigantes dibujaban sendas profundas hacia los últimos bebederos. Morok miró esas huellas como se mira una puerta cerrada, sabiendo que tarde o temprano habrá que tocarla. La sequía no llega, se instala. Primero desaparece el brillo de los charcos, luego el murmullo de los insectos, después la paciencia de los herbívoros. En el Okavango, los caminos de caza del clan Shakanga empezaron a crujir como barro viejo bajo el sol. Las presas habituales se volvieron adivinanzas. Los búfalos apretaron sus círculos defensivos. Las cebras estiraron sus migraciones hasta perderse en la bruma. Los antílopes dormían dentro de espinas imposibles. Cada intento costaba más energía de la que devolvía. La balanza se inclinó contra los leones. Lekan aprendió a leer el viento como un idioma. Si olía a carrizo aplastado, había hipopótamos. Si el aire traía corteza húmeda y tierra recién removida, habían pasado elefantes. Esas huellas hondas, aún frescas al anochecer, marcaban rutas hacia los últimos bebederos vivos. Morok no decidió en una noche. Contó los cachorros, miró las costillas más marcadas, calculó distancias. Hizo lo que hacen los reyes cuando todos esperan un milagro. Aceptó una aritmética brutal. Seguir cazando lo mismo significaba perder el clan por hemorragia lenta. Empezaron los tanteos. No ataques, ensayos. Observaban desde Barlovento, memorizaban ritmos, identificaban a los más jóvenes o aislados, escuchaban los cambios en el resuello cuando el calor apretaba. Un error frente a un gigante no perdona. Por eso primero aprendieron a escuchar. Una noche, el viento cambió tarde y casi los delata. Un matriarcado respondió con un semicírculo perfecto y un rumor grave que pareció mover la tierra. Morok retrocedió despacio, la melena llena de polvo fino. Ese susto se volvió lección. Nunca enfrentarlos en suelo abierto ni con luna alta. Ajustaron el reloj. Última hora de la noche, cuando el calor acumulado del día anterior persiste y el siguiente aún no empieza. Buscar sombras fragmentadas, cauces estrechos, esquinas del terreno donde la masa no puede maniobrar. Si el elefante no puede girar, el león puede pensar. También cambiaron el ritmo del clan. Menos persecuciones largas, más emboscadas cortas, guardar energía para un latigazo final. Las leonas entrenaron entradas y salidas rápidas. Lekan marcaba el flanco. Morok mantenía la cabeza fría. Cada éxito parcial, un trote roto, un giro torpe, era una pista. Cuando el agua casi dejó de nombrar al delta, Morok miró las huellas como quien mira una puerta cerrada. Ya sabían el idioma, la hora y el terreno. Faltaba el golpe, y la sabana, que no concede permisos, concedió una ocasión. La historia de los Shakanga estaba por cambiar para siempre. La ocasión llegó sin trompetas. Un joven toro, separado por un meandro estrecho, respirando como fuelle bajo la madrugada. La luna retrocedía y el calor de ayer seguía pegado a la tierra. Morok evaluó pendientes, juncos, barro. No buscaba valentía, buscaba un ángulo que volviera la masa torpe. Lekan tanteó el barlovento y marcó la ruta con pasos elípticos, cortando el olor. Las leonas se deslizaron entre carrizos quebrados, repartidas en semicírculo. El plan era geometría: aislar, cansar, quebrar. El elefante no debía girar, ellos no debían cometer ni un error.
Las corrientes mínimas del aire dibujaban flechas invisibles. Lecan las leyó y reubicó a dos subadultas para cerrar una esquina muerta. Primer pulso. Una leona tocó la cadera del toro y escapó antes de la trompa. No quería herir, quería desacompasar. Segundo movimiento. Otra cerró la salida hacia el cauce duro. Lecan ahogó el flanco con un amago. Morok guardó colmillos y calma. La prisa mata más que el colmillo. El gigante respondió con rama y barro, barrió el aire, dejó un bramido grave que vibró en el agua. Cada vuelta le costaba aliento, cada carrera corta ensanchaba la fatiga. Los Xakanga midieron el pulso como relojeros, contando la respiración ajena en golpes de pecho. Un estallido de aves acuáticas levantó del cauce, señal de que el gigante pisaba fuera de ritmo. Hubo un resbalón, rodillas que vacilan, un peso que cae contra la ribera. Morok entró por detrás, buscó tendones, mordió y soltó, abriendo un error que las leonas ampliaron con golpes secos. Lecan distrajo al frente, dibujando un muro invisible que negaba el giro. Cuando el toro cedió al barro, no hubo rugido triunfal, solo vapor saliendo de la piel, moscas tempranas, polvo suspendido como plegaria. Los Xakanga comieron primero a la sombra. Morok se apartó con la melena gris de tierra, vigilando un horizonte que parecía escuchar. Aquella mañana cambió el estatus. Ya no eran leones fuertes, eran cazadores de gigantes. Hienas y chacales guardaron distancia inusual. Hasta los buitres tardaron en caer. La sabana toma nota de lo extraordinario y lo archiva como frontera cruzada. Desde hoy, estos machos pueden con montañas. Nadie celebra un coloso en el suelo. Morok miró los colmillos como se mira a un anciano caído, con respeto y deuda. La carne que salva también cobra su precio. Él lo leyó en las espaldas bajas de las leonas, en el silencio prudente de los cachorros saciados. El clan durmió con el estómago lleno, pero el descanso no quitó la pregunta. ¿Cuántas veces podría repetirse lo irrepetible sin convocar consecuencias? La sabana rara vez aplaude, suele responder. En algún lugar del carrizal, un matriarcado olió sangre y tomó nota. La retaliación había empezado a caminar. El agua del meandro siguió su curso como si nada. Solo los juncos quebrados y la huella enorme en el barro contaban la otra versión del amanecer. Los días siguientes se tensaron como cuerda húmeda. En 30 amaneceres, Xakanga sumó 5 elefantes. No todos jóvenes, no todos débiles. La técnica se afiló. Lectura del viento, cuellos estrechos, curvas que niegan el giro. La palabra imposible se volvió procedimiento y el procedimiento casi rutina. Lecan memorizó corredores y bebederos residuales. Anotó en su cuerpo dónde sopla el aire, dónde cede la arcilla. Las leonas ejecutaron entradas quirúrgicas que parecían baile. Morok ponía el sello cuando la masa perdía compás. Cada cacería dejaba marcas nuevas en el mapa y cicatrices frescas en hombros viejos. Las colas marcaban ritmos, las orejas escuchaban ángulos. El clan se movía como una sola criatura con muchos ojos. Pero la sabana no paga premios sin cobrar tributos. Los matriarcados aprendieron rápido, cerraron filas, trenzaron trompas, ensayaron semicirculares que negaban los flancos, protegieron retaguardias con cuerpos menores. La inteligencia también pesa toneladas cuando se mueve coordinada. La respuesta llegó como trueno a ras de suelo. Una hembra cargó de noche contra el borde del campamento, desarmó un círculo de descanso y un cachorro no despertó. El grito quedó suspendido en el carrizo como astilla de vidrio. Desde entonces, la carne supo a deber pendiente. Aquella carga no buscó comida, buscó mensaje. El mensaje decía que los gigantes también eligen dónde muere el miedo. Hubo duelo sin ceremonia. Una leona lamió el polvo donde antes respiraba su cría. Morok caminó en círculos breves, sin mirar a nadie, como quien busca una culpa con forma de piedra.
Nadie dijo basta, pero todos entendieron que el precio del poder no se cuenta en números, se cuenta en miradas. Algunas hembras dudaron. ¿Perseguir gigantes otra vez o volver a presas más seguras, aunque magras? Lekan sostuvo el círculo, cortó discusiones con gruñidos, marcó la frontera con los Shadows, que tanteaban bordes como ladrones con paciencia. Un reino fuerte atrae preguntas y enemigos. El viento cambió tarde y el riesgo se abrió como puerta. Un toro irrumpió desde Barlovento. Morok maniobró, Lekan se atravesó y salvó a una subadulta por un suspiro. Quedaron cicatrices nuevas y la certeza de que un paso mal calculado puede borrar un linaje en una noche. Morok decretó pausa táctica, menos riesgo por unos días, más patrulla, más cohesión, crías cerca del centro. Ningún reino sobrevive solo con garras, también sobrevive con orden. Las noches se llenaron de rondas cortas y señales discretas en árboles bajos. Morok mismo reforzó 3 mojones con orina y melena, trazando un triángulo de aviso que cualquiera con olfato podía leer. Pero el cielo guardaba otra carta. El horizonte cargó nubes y la primera lluvia golpeó tierra caliente con olor a perdón y trampa. Nada en el Okavango cambia sin reacomodar todo. Lo que parecía control se convertiría en tablero nuevo, con reglas nuevas y rivales atentos. La lluvia estrenó el aire con un perfume antiguo, petrichor y barro, alivio y advertencia. El ánimo del clan subió, pero el tablero se quebró. Donde antes bastaba cercar un cauce, ahora el agua multiplicaba atajos, reflejos y sendas que confundían nariz y memoria. Los sonidos volvieron en capas, ranas tímidas, insectos con prisa, hojas lavadas. Las presas se reordenaron como fichas vivas. Los antílopes ocuparon pastos jóvenes, las cebras regresaron con energía feroz. Los búfalos reforzaron pantanos recobrados. Había vida, sí, había también imprevisibilidad, y la aritmética de Morok debió volver a cero con los labios apretados. La abundancia recién nacida es un laberinto. Cada atajo del agua puede convertirse en emboscada de barro. El clan eligió una jirafa. Riesgo altísimo, premio abundante, logística exacta. Había que cortarle la carrera, quebrar el equilibrio, impedir la patada que parte costillas. Lekan trazó diagonal, 2 leonas prepararon el lazo. Morok guardó su golpe para el momento en que el mundo se vuelca. La persecución dibujó belleza cruel. La jirafa tropezó con barro reciente, giró mal, pateó el cielo. Un casco zumbó como piedra. Una leona cayó de lado y no volvió a ponerse de pie. El silencio posterior tuvo filo. Las lluvias traen vida, pero también curvas traicioneras. Nadie le enseñó a Morok qué hacer con ese vacío. Se acercó, olió la nuca tibia, apartó hienas apresuradas con un rugido bajo, permitió que el clan comiera sin prisa, como si el tiempo pagara la deuda. Hay deudas que no aceptan intereses, solo admiten memoria. Lekan sostuvo la línea, repartió guardias, movió crías a suelos más altos, apagó roces internos antes de que ardieran. En noches de tormenta, los ecos distorsionan el rugido. Él prefirió el idioma de los pasos cortos y órdenes claras, sosteniendo la estructura como hueso bien unido. Contó latidos hasta que la calma volvió sola. Cuando las nubes se abrieron, el sol peinó la hierba nueva y dejó expuestas huellas que no eran shakanga, marcas frescas, garras en corteza joven, rugidos que sonaban a examen más que a anuncio. Las sombras, esta vez, tenían apellido Shadows. Las fronteras se encarecieron por encima de la comida. Donde la lluvia traza límites, también cruza ambiciones. Morok dejó de mirar el agua y empezó a contar rugidos en el horizonte como quien mide la distancia entre relámpago y trueno, con paciencia, con dientes apretados. La noche trajo un mensaje de hueso, olor a celo en los márgenes, machos extraños en ronda. La historia de gigantes quedaría en pausa.
Comenzaba otra con colmillos del mismo tamaño, pero con intenciones precisas: probar el borde, romper la firma, reescribir el mapa. La sabana cambió de idioma. Ya hablaba de linajes enfrentados. Los Shadows no entraron como tormenta, entraron como hábito. Primero, marcas altas en árboles nuevos. Luego, rugidos cortos que no piden permiso. Al final, huellas superpuestas a las de Morok y Lekan, como firmar sobre la firma ajena con pulso firme. Nada de estampidas. El desgaste diario es una estrategia tan antigua como los ríos. La primera incursión alcanzó un corral de sonidos. 2 cachorros quedaron atrás en la confusión y una hembra rival los encontró antes que sus madres. El grito de la leona Shakanga fue un cuchillo largo que nadie pudo guardar. La sabana abrió silencio para masticarlo. En la sabana, perder un cachorro no es una anécdota, es una grieta en el futuro que cambia decisiones presentes. El territorio se volvió ajedrez. Morok contestó con rugidos columnares. Lekan buscó atajos por sendas de elefantes para llegar antes al borde débil. La guerra sonó a geometrías, triángulos de defensa, líneas de retirada, puntos ciegos donde un error cuesta linajes completos. Lekan memorizó donde el elefante pisa y calla. Por esas veredas se llega antes, sin ser noticia hasta estar encima. En una persecución húmeda, una zarpa rival abrió a Morok por el flanco. No fue profunda, pero fue mensaje. La sangre tiñe y humilla. Recuerda que todo cuerpo tiene costuras y que los reyes también sangran. Los Shadows querían tinta roja en la frontera. Lekan tomó el timón, redistribuyó patrullas, movió nidos, dejó trampas de olor. Enseñó a simular presencia en sectores vacíos, encendiendo fantasmas para ahorrar carne real. Donde faltan cuerpos, a veces alcanza con decisiones bien colocadas. Sustituyó velocidad por lectura, músculo por ubicación. A veces mandar es elegir dónde no pelear. Una emboscada en la orilla del carrizo casi atrapa a un Shadow rezagado. Lograron expulsarlo con heridas. No hubo muerte, pero sí aviso. Shakanga no era una puerta abierta. A veces un alto basta para retrasar la guerra y recordar al rival que aquí también se piensa. Los Shadows no se cansaron. Rugieron más bajo, más cerca, más seguido. Cambiaron horarios, buscaron huecos tras la lluvia, olieron dudas como hienas. La paz dejó de ser opción. Resistir se volvió oficio, y el oficio, costumbre que desgasta incluso a los fuertes. La moral pesa, sostenerla consume más que una carrera bajo el sol. Morok sanó sin esconder la marca. Usó rutas de elefantes para moverse con velocidad y silencio, como si la memoria de los gigantes lo escoltara. A cada marca suya, un rugido Shadow contestaba como eco obstinado. El borde ardía sin incendiarse del todo. La noche guardó electricidad. La luna fina cortó el cielo como cuchillo. Algo iba a cruzar la línea, y cuando ceden las fronteras, no suena un tambor. Suena el aliento del que decide entrar. Morok y Lekan apretaron mandíbulas, listos para pagar con cuerpos si hacía falta. Los Shakanga inhalaron hondo. Cada estómago entendió que la noche siguiente podía ser frontera o tumba. Morok volvió a la plena fuerza en menos de un mes. La herida cerró con una línea áspera y su paso recuperó la altura. El clan lo siguió como se sigue a un río cuando vuelve a correr, con sed y con fe, sabiendo que el agua arrastra, pero también sostiene. La confianza volvió con cautela. Los músculos recuerdan antes que la mente. Empezó un duelo de marcas, árbol contra árbol, roca contra roca. Los rugidos de madrugada serrucharon la niebla y dejaron la sabana lista para el dictamen del sol. Los Shadows respondían sin bajar la cabeza. Querían escribir su nombre donde estaba escrito Shakanga. Aquellas firmas olfativas eran cartas. Estoy aquí, y ven si te atreves. En medio de ese pulso, una leona entró en celo cerca del borde. Lekan la cubrió al abrigo de un carrizal, lejos del centro. Fue un acto de vida en tablero de guerra, también una grieta. La vida encuentra caminos,
Los rivales encuentran puertas en cada camino. Entre el carrizo y el agua, el corazón late más alto. Los rivales siempre huelen las grietas más finas. La emboscada cayó como lluvia fría. Dos sombras entraron desde Barlovento, otra cortó la salida. Lecan peleó con el cuerpo y con el terreno, permitió que la hembra escapara y pagó con mordidas que le dejaron el costado ardiendo. Vivir también cuesta dientes. El rugido de Morok llegó tarde, pero llegó como piedra lanzada desde lo alto. Alcanzó a dispersar la emboscada y a sostener a Lecan de pie. La noche tragó a los rivales, dejando solo ese olor metálico que dice «volveremos», con una claridad que no necesita idioma. A la madrugada, el viento trajo una línea nítida. 3 machos Shadows habían cerrado una media luna al norte. Había señales de ronda, garras en corteza fresca, una firma repetida. Era un desafío escrito a mano grande, con tinta de orgullo y hambre. Morok pudo esperar refuerzos de las leonas o retroceder al centro. En cambio, eligió la iniciativa. Si el borde define al rey, el examen debe rendirse en el borde. Mejor decidir el lugar del golpe que recibirlo donde duelen los nidos. El sol subió sin ruido. Polvo fino, moscas densas, calor que presiona bajo la piel. Morok avanzó con cabeza alta, pecho abierto, paso medido. No buscaba una carrera, buscaba juicio. Cada zancada era una tesis, cada espira de polvo una pregunta. Frente a él, la media luna se cerró. Entonces el tiempo empezó a estirarse. La hora más larga de su vida se preparó como una cuerda a punto de romperse. Detrás, el delta respiró hondo. Adelante, 3 voluntades afilaban sus bordes. El dictamen estaba por caer sobre carne viva. Morok apretó la mandíbula. En la sabana no hay jueces, solo resultados. El primer choque fue un relámpago bajo. Un Shadow se lanzó al cuello. Morok giró, recibió en la melena, mordió la base de la oreja y lo soltó con un latigazo que abrió espacio. El círculo se movió sin romperse. El aire supo a hierro y a promesa rota. El segundo rival buscó las patas traseras. Morok saltó de lado, clavó garras en la paletilla y lo hizo resbalar contra polvo caliente. Un rugido partió el aire. Por un instante, el tablero pareció justo, como si el mundo concediera equilibrio antes de cobrarlo con intereses. Un torbellino de polvo redujo el mundo a respiración y uñas. La resistencia inclina batallas. Minuto a minuto, la fuerza se vuelve deuda. El tercero entró por el flanco y el primero volvió con la respiración recuperada. Morok defendió alto, luego bajo, luego alto otra vez, pagando cada defensa con aliento y segundos que ya no regresarían. Pasó media hora. Después, una. La luz cayó en vertical, las moscas hicieron coro y la lengua se volvió piedra. Cuando la sangre encontró la arena, Morok todavía siguió de pie, moviendo el peso como un puente que se niega a ceder. Cada paso resistido costó años. La memoria del cuerpo sostuvo lo que la fuerza ya no podía. El golpe final no tuvo épica, tuvo gravedad. Un colmillo mordió mal la distancia, una rodilla vaciló y el mundo se inclinó. Los Shadows se apartaron con prudencia de quien supo tocar fuego. No hubo gritos de victoria, hubo silencio, ese que deja sitio a los fantasmas. Lecan llegó tarde y herido. Olfateó el polvo, rodeó el lugar, espantó hienas con un rugido ronco que partió la tarde. Se quedó mirando la nada como si la nada pudiera responder. A veces, el liderazgo consiste en sostener el vacío sin romper a los demás. La sabana guardó el nombre. Los corredores de elefantes no volvieron a sentirse igual. Donde Morok cruzó, algunos machos levantan trompa antes de avanzar, como midiendo un recuerdo. El Okavango no olvida a quien le cambió el idioma, de presas a gigantes, de reglas a decisiones. El legado no es estatua, es eco y método. Leonas que leen el viento como contorno, cachorros que crecerán sabiendo que los límites se mueven, machos que entenderán que el poder cuesta y que el costo se paga mirando de frente.
Morok no dejó trono, dejó criterio. Ese criterio se transmite sin palabras, en cómo se espera, en cuándo se calla, en qué pelea se elige no dar. Si esta historia te tocó, deja tu like, suscríbete y comenta Morok para que sigamos contando leyendas reales de la sabana. Cuéntanos desde qué ciudad nos ves y qué animal quieres para el próximo documental. Tu comentario ayuda a que esta serie crezca con más historias reales. Aquí la naturaleza habla sin filtros, y tú ya formas parte del eco.